Horas, say Tuhan ima nama dongani hita saluhuna di dia pehita maringanan. Oma barita naulini Yesus Kristus mangihuton nabadia Markus. Disadatiki didok si Johannes ma di bagasan jamitana. Na Roma siap pudiku nagumogo sianau. Nahurang tamado au pauduk au makar hari tali ni sipatuna. Aek do hudidiho Tuhamu, ala itu di porbadia do didihonon na Tuhamu. Ujuima roh Yesus yang Nasaret na diluat Galilea, jadi tardidi maibana di aek Jordan, dididi si Johannes. Dinahehe bana siya naiki, pitor diida si Johannes ma mukap langit, jadi songgok ma to dii songod darapati tu Yesus. Jalama sama suara siya gijangi nama dok, hodo anak haholongan ni rohaku, lomodo rohaku diho. Songonima barita nauli na pinatolhas tuhita sadarion. Akalungan na hinaholongan, dung tariahon di minggu nasal pui arirea Epifani, ima ari hapapatar ni Tuhani. Di minggu tasadarion, songon ari panipuli di tiki Natal, tariahodo pesta padidion ni Tuhata Yesus Kristus. Di bagasan pesta padidion ni Tuhat taon, bagi utama pajahaon na mangudoson, Yesus Kristus ma anak haholongan niyamay, na lomodo rohana mamereng ibana. Pesta padidion tuhata ima, pesta na patotahon na Tuhan Yesus Kristus do anak na hinahulongan ni debata ama. Jalahuhut majalo ulaon namas say marsituhu, songon naung parjolo di bagabagahon panurirang Jesaya. Barita nauli sadarion patariaso tuhita, taringo tu padidion ni Tuhata di aek Jordan. Turi-turian na di bagasan barita naulion, di patujolo ma taringo tu si Johannes, na say diripu halak Jahudi bagabagan ya kapanurirangi. Hatorangan na patadahod dirina, pitor diauhon si Johannes ma taringo tu padidion. Si Johannes madok, audo tutu madidiho kamu dohot aek, alay na Roma nagumogo siya nau, nahurang tamado au makar hari tali si patuna. Didihonon ni ido Tuhamu todi porobadia dohot api. Akalungan na hinahulungan, molo tapay hutihut turi-turian ni padidion ni Jesuson. Adong piga-piga na buwi si rimang-rimang yota. Na parjulo, Jesus solider tua kajolma naung tardidi. Lapatan na disi, di patuduhot Jesus do dirina doson dohot akka halak Jahudi na tardidi. Jesus ambil bagian, manang parsidoho di bagasa padidion. Jesus uduk di ruho-ruho ni parugamaon ujui. Napaduahon, padidion ni Jesus marakup tangiang, ala ibana sa diri pe tubuh sian keluarga partangiang. Napatuluhon, padidion ni Jesus ima sada buah-buah nauli na mangudoson, gabi anak hahulongan ibana di debata ama. Akalungan na hinahulungan, pesta padidion ni Tuhata Yesus Kristus, paingotok kita domuse di padidion naung tajalo di bagasan ngulut tabe. Sude hita nungatar didi di bagasan kuar ni Tuhani. Lapatan na marhite padidiotay, hitanunga gabe paneyan di harajaon na.
Panean di holong ni debata, naung ape tui bana di tiki diai Jordan. Panean harajaon ima, harajaon na pasaor di bagasan huriai. Ay nunga si sada horok kita, diaka naung tardidi di bagasa guarna. Sude hita tutu nunga gabe panean anak ni debata. Nanaing parsidohot, maparnguluhon holong nasian amay. Sude hita jolma akan naung tardidi di bagasan guarni Tuhani. Naung malua sian pardosaon. Nunga ditobus sian hajahaton. Nunga diuras hita sian hageduhon. Nunga gabe anak haholongan ni debata hita. Marhiti anak konna naung tardidi di ai Jordani. Akalungan na hinaholongan, marhite-hite pa didiota, hita nunga malua siya pardosaon. Da ngalan ni ulauta asa malua hita siya pardosaon. Alay siyan mulana, marhite pa didion nunga salpu pe hajol maon na marlau dosa, ima dosa tiat-tianan. Dung tardidi hita gabe polin mahita laho mandalaton ulauta dohotohonata ganu marsada-sada marakup holong nasia debata. Dada ala naung taulahon hatigoran ubahin na dipadua Kristus hita alay tung sian asini rohani Tuhanido marhite-hite padidion pangulahiyo tubuh dohot marhite-hite to di porbadia na ipabaruhok kita. Marhite-hite padidion gabe tubuh ma ulauta na ibaru. Tohonata na ibaru. Tanggung jawabta na ibaru. Jala di somma gabe suha-suha ni hadiriota ni jolma bui ibana tama diadopan ni debata. Debata ma mamasu-masu hita saluhuna oras.